Chieina Zibana awungali ngahānkāda hāng, Awunga ishāmeina kakaso athishurda narao ina sāra. Chieina Mephiboshethna awungawui naomayara akha thāda David table li ngasoda phazāruma. 2 Samuel kapi kasang 9, tuichā 11. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Thoubal District li shivanao akhali zakshilāk eina sāthat haira. Yaruina makhamayā phongshokda mashun bichar ngakao haira. NEET UG 2024 result li mashok khamarao samphangda investigate sāmi khavai kala porikha thāluishit khavai pohaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Inchi Shankhui ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Thoubal shong shivanao akhali sāthat kahai shokda, yaruili ningkakhari khangachee khangacham leingasak haira. Ibemhal Vishal Academy wui class 6li katamnao, Jenica Devi Sapam kaho shivanao akhali, mayarnao akhana tin eina attack kasāna chi. ID pao athishurda, otshot chi Sapam Sabal Leikai Khongjomli, ayang ngathornao chi worshim vāukida zat kasāli kashokna. Jenica li kankhavai Shija Hospital li khuivai, kha ngathor pung 7 minute 15 shikhali thihaowa chi. Kashong kharang otsak kasā chi, zingkum 45, Sapam Sarat Singh hoya chi. Ala tang chiwui mi papamna. Otshot chiwui eina tangnao ramnaobingna, Sarat li ngalāngda tukhuilaga, authorities li mikāhaowa. Zakshilāk kahai otshot china yarui malung vātngasakda, yomkathat chili makhamayā, Joint Action Committee, JAC local clubs eina, Meira Paibi na ngarumda semhaira. Committee china kathāk eina pheikar khuida, khayonna wuitungli capital punishment demand sāhaira. Chimang maningla, khayonna Shi shimkhurli Khongjom Circle area wui eina kashamthui khavai pohaira. Athumna kapo mami, la mashun bichar masāmi akha, JAC china khamarra protest movement haophokra jihaira. Khanang sifuda khalei Jenica wui shimkhurnala, nganingtitda mashun bichar masāmiranglakha eina tangda, nao chiwui kathing ngun makhuimara da leiya. Medical tamkhavai porikha NEET UG 2024 wui result shokda, makānkhui kahai katamnao tarākha ning tari haira. Chili Tangkhulnaola tarākha zangda clear sākahaibing ringphālāk haira. Kha ajakumwui NEET porikha hili makhangayi sāhaowaili kaji ningkhamaong leihaira. Result li mashok khamarao samphangda, process li khangui leihaira kaji, medical aspirants bingna ningmaongda exam sāluishit khavai demand sāhaira. Ajakumwui UG NEET result li kathākhala jilaga, topper All India Rank, AIR number 1 li khaung mi 67 leikahaina. Competitive sālāk kahai porikha chili AIR topper khani kathumla hailāklaga, mi 67 khaung hi mashitsang kharar ngasai. Athumna 720 wuili 720 perfect score samkaphangna. Kala hithāda mark chuilāklāk eina khuingarok haiakha, cut off mark chungmeida retmihaora. Chithākha medical seat li zangki kaji sakmeihaora kaji aspirants tarākha ningkakachak leida lei. Toppers hangkadana AIR 1 li kazang result makhangachā kala NEET wui marking system eina yanglaga mashok kapai 720 wuili 718 kala 719 samkaphang leihaowa da exam chi makhamashung ara eina sāhaira kaji ningkhamaong leikahaina. Maram hili porikha chi yangkasanga National Testing Agency, NTA na ngahānkakāli yaruina mamayāngaithura. NTA na grace marks miya da ngahānkai. Kharam tarik 5 thang rungkhami NEET porikha chili atam shimān ngasak haowa da candidate kaikhana karotli complaint thākasang leihaoda, chikathā cases wui vang SC na semkhami normalization formula shurlaga exam li atam shimān kahai man grace marks mikahaina da NTA na ngahānkai. Kha porikha masāranglakha NEET 2024 wui paoli normalization formula khikha hāngngai kasā maleimana. Grace marks policy leiakha yaruili sāngarāngda hāngphalungki kajina da aspirants la ava avāna makhamayā phongshok haira. Langmeida grace marks mida khalei chi katamnao saikorali khami maningmana, Kaja porikha chi vākathāli yangsam khamibingna atam shimān ngasak kahai candidate saikorali grace marks khami maningmana ji. Kala perfect score samkaphang ngachaili candidates tharuk Haryana wui eina kathā seat numbers pareng akhali kapambingna da centre chili chitkasā ning maongdalei. NEET 2024 wui paper leak kasāla phendalei. Ava avābingna National Testing Agency, NTA li kapivāda counselling mahaophokranglakha maram hi mathāda investigate sākhavai pohaira. Outer Manipur Constituency Lok Sabha elections li maikhayā samphang kahai Alfred Arthur Kanngamli Tangkhul Naga Longna congratulate kasā chānpao mishok haira. Longrei kala Executive Council wui mathun eina President Sword Vashumna chānpao kapishokda Alfred na Parliament li ot ngarutkhui uki kachili mahaimeiranu, ot ungkashung ngasāranu da chānpao hāngchiphunna. Aja rāshungda ngatengmihai kasā, yangkhaimihai kasā ithumwui concerns kala ithumwui khak shāmihaora, yangsangmihaora kaji ithumwui ningkachāng kala seihā kasāna da TNL President na kapishoka. TNL chānpao china Nagaland wui eina kākahai S Supongmeren Jamir li felicitate kasā phongshoka. Lakhashong Hunphun Village Authority nala Alfred Kanngam S Arthur li congratulate sāhaira. MP Lok Sabha election 2024 li mayasor eina kākahai china awui makhangachei dedication kala constituency hiwui mibingna ali shitkasang leida khalei chitheihaira da Village Authority china kapishoka. Alfred wui zatvāki kaji shongzali phāmeikap kaji ngasāranu kaji hāngda constituency hiwui vang khamataiya ot ngarutkhuimiki kaji chihānda khalei phongshoka. Okathuina Environment Day khamayonli Indira Gandhi Hill Flower School nala sharuk khuida thingrong lingkasang ot ngarutkhuihaira. Worshim chiwui katamnao 200 apā 10wui machut sāda thingrong anao 200 apā 10 lingsanghaira. Angarān angayei chi school faculty eina katamnaobingna thānda environment maramli theithangmei khavai kala naoda masāzila pongki kaji kharing kharakli katom khavai kasāna ji. Richumnaobingwui ngachaili ningkazang kala eco-conscious sāngasak khavai darkar kasā maramli Principal LH Phelneijin Mercy Khongsaina hāngsanga. Aja thingrong lingkasang hina matekchim kahai masi mafu khuikharāli khangachon mang maningla otsak hina katamnaobingli kasatmida rākhara atamlila athumna kaphā khangachei khuirā khavai sāvāranu kaji Principal china hānga. Worshim china ajakumwui World No Tobacco Day lila sharuk khuiya. Chiwui angarān angayei Indian Army na makhokmida tobacco na sākazi maramli hāngchitheiya ji. Angarān angayei chi worshim china phasā kaphā kala sustainable kharing kharakli kakatom pheikārwui akai akha ngasāya ji. Raphei Katamnao Longna makhok khami azingli Raphei apam ngatateidali World Environment Day mayonhaira. Restore Our Earth, Sustainable Action for a Healthier Planet kaji hina tuikui sāda Raphei Sports Complex, Namrei, Marem kala Chingaili World Environment Day khamayon angarān angayei khuikāhaira. Chili mi 200 lāngdana sharuk kakhui samphanga. Ngahongwui lan mashimān khavai kala tharmathengda okathui hi miphu kachivana sāphalungki kaji otsakna da RKL na kasat haira. Khangachā timlon kala ngahongwui lan khavang kakhui kala tharmathengda kharingli saikorana sharuk khuisa da Raphei Katamnao Longwui Vice President na saklāk eina ngakao haira. Manipur phasā leikasāli zanga kaji phaolāk kahai fashion designer Kumarjit Laishramli Patsoi Police na tukhui haira. Phasā leikasāli zangkhavai Kumarjitna ngalānuinaobingli suikhuiya ji. Ithumna phaningungpai, Kumarjit hi phasā leikasāli zanga da UNLF-K na tandi khami sāda ali naomei eina kakapla shok haira. Laishramna hāngphatda kaji thākha, Manipur sex racket chili top government officials zangda lei, chili ministers khani kazang phenna. Police na tukhuida ali aya Lamphel CJM Garod li khuivāya. Kumarjit hi Takyel Khongbal Maning Leikai, Imphal West District wui mina. Garod na ali shini thangwui vang, kaja ajawui tarik 12 eina tangda police custody mihaira. Royal Riders Manipur na kachāng akha kāda environmental campaign kasā mapung phālāk eina kupsanghaira. Campaign kupkasang kazip Baruni Hill Range li khuikāda athumwui 13ma Mahaosa Ima Ningsingtha ngachang kasang ngasāya. Mahaosa Ima Ningsingtha hi environmental conservation li rinda World Environment Day ungpei zak kachāng akhawui vang kum kachida kasā campaign na. Kangla Western Gate Imphal li kazipda riders bing chi President RK Tombisana na thānda Thingrong Anao Lingsang, Thingrong Anao Yaomi kala Kangla Main Gate eina Ima Market pamli stickers thetvāda environment khavang kakhuiwui kankhana la chili yaruina sharuk khuikhavai kasat miya. Riders bing china thingrong khaling mang maningla awareness programs, naoshinaobingwui vang painting ngahān hikathā angarān angayei ngatateida khangachā thimlonli khayākashi ningphum raksangmi khavai sārāhaira da President china hānga. Allies wui kakatom samphangda BJP shi Narendra Modi na Prime Minister term kakathuma phungukida leili. Ithumna theipai, India wui Prime Minister ngapham kathumshi ngaronda phungkashan hi India wui khare PM Jawaharlal Nehru mang ngasāsai, kha ara Modi la Nehru wui record li kashung ura. PM ngapham khuikhavai tuingashit khami angarān angayeili South Asian akhokabing ungzangra jidalei. Delhi li sākida khalei PM Modi wui oath ceremony li Bangladesh eina Sri Lankan kathānabing ungzangchaora kaji tui mihaira. Indian sorkar kathar haophok uki kajiwui oath taking ceremony li ngarumkhavai South Asian akhokabingli khangahot mivāserhaira jiya. Sri Lankan President Office na invitation chi khuisangda PM Modi li congratulate sāhaira. Ngalei kateina PM Modi li congratulate kasāli Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina la khareli zanga. PM Hasina na Delhi li aja ungzangra jiya. Nepal Prime Minister Pushpa Kamal Dahal Prachanda, Bhutan counterpart Tshering Tobgay kala Mauritius PM Pravind Jugnauth lila formal invitations mihaira ji. BJP na 240 seats eina tangkhai mark makānralala, NDA na 293 seats samphangda khayui ngasāhaira. NDA partner bing Telugu Desam Party wui Chandrababu Naidu kala Janata Dal United akhoka Nitish Kumar zangda, achahon thang Prime Minister wui shimli khararchan sālaga, PM Modi li alliance chiwui kathāna sāngasakra da tākahaina ji. Latluida ajawui khamataiya paobing. Thoubal District li shivanao akhali zakshilāk eina sāthathaira. Yaruina makhamayā phongshokda mashun bichar ngakaohaira. NEET UG 2024 result li mashok khamarao samphangda investigate sāmikhavai kala porikha thāluishit khavai pohaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.